الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار الذي أيقظ من خلقه من اصطفاهم فزهدهم في هذه الدار وأعانهم على توحيده واتباع نبيه وجهاد عدوه وإدامة الأذكار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سميع يسمع الأصوات باختلاف اللغات مع تفنن الحاجات، مجيب الدعوات، رب الأرضين والسماوات، بصير يبصر دبيب النملة السوداء في الليلة الظلماء على الصخرة الصماء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به بعد الضلالة وبصر به بعد الجهالة، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Муьлххачу адаман декъала хилла дакъаза ловш цхьа а вац, керистагана хьуна дакъаза валале, жоьжахати чу воьду хьо аьлча, ца лаьарг дара-кх цо. Амма бакъду, декъала хиларна шен цхьа некъ бу-кх. Къуръан чохь Дала баха: «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز». Жоьжахати цӀерах гена а ваьккхина, ялсамани чу вахийтина волуш волу стаг, иза боккъала а декъала хилла-кх. И цхьа меттиг ю-кх стаг декъала хуьлуш, даимна долу ирсане кхочуш, жоьжахатех гена а ваьлла, ялсамане чу кхачар. Мухьаммад-пайхамар уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай оьмарш кӀезиг ю. «أعمار أمتي ما بين 60 و70». Шен умматехь болуш болу нехан оьмарш 60, 70 шо, цу юкъахь хуьлуш ю аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин лакхара хьал болуш болу нах кӀезиг хила, 100 шаре болуш болу нах кӀезиг хила, тахана къаьсттина 60 шаре а ца болуш кегийрий болушехь, цхьацца бахьанаш хуьттуш, ма дукха кегийрий нах бу дӀакхелхаш. Хьал иштта долушехь, адам дуьнен чу кӀезиг дехуш долушехь, дӀакхелхуш долушехь, тахана эрна ханаш яйаро, дуьнен тӀехь базаро, гӀопал хиларо, Ӏасалш лелоро, цунна ойла а ца яйча, дика Ӏамалех дӀахьуьйзина дуккха а нах. АллахӀ Дала шен къинхетамца цхьацца Ӏамалш елла вайна, цу Ӏамалшца яккхийра ялнаш вайга яхалуш. Масалан, Лайлатул-Къадр буьйса денйинчун 1000 шарахь, 1000 шарахь Ӏамал йина санна ял хила, 1000 шарахь аьлча 1000 баттахь. ХӀора баттана кхо марха кхобуш, мархи бутт кхаьбчун шарахь марханаш кхаьбна санна ял хила, цхьа дика динчун 10 дика дина санна язда, иштта Дала Ӏамалшца яккхийра ялнаш луш ю-кх. И Ӏамалш дуккха а нахана йовза а йовзуш, уьш еш бу дуккха а нах, алхьамдулиллахӀ. Цхьаболу нах и Ӏамалш шайна йовза а йовзуш, мало еш бу. Кхечу кепара нах бу, и Ӏамалш йовза а ца йовзуш, уьш йовзича хаза а хеташ, ерг йолуш, самукъадаьрг долуш, диълагӀа кепара нах бу, и Ӏамалш йовза а ца йовзуш, я йовза Ӏалашо а, и цхьа самукъадалар а доцуш, я уьш эша а ца оьшуш. Ва ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Жоьжахати цӀерах гена а воккхуш, ялсамане вуьгуш йолу Ӏамалш, доцца аьлча, АллахӀ Далла муьтӀахь хилар, элчанна муьтӀахь хилар ду, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Къуръан чохь Дала аьлла: «ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك هو الفوز العظيم». АллахӀана а, цуьнан элчанна а муьтӀахь хила волуш волу стага, иза АллахӀ Дала ялсаманен чу вахийтург ву-кх, шена кӀелло лелаш тата волуш долуш, оцу ялсаманен чохь даимна а хирг бу уьш, йоккха хила йолу декъалалла ю-кх иза боху Дала, шел йоккха декъалалла йоцу декъалалла ю иза, шел лакхара кхин ирс доцу ирс ду иза, шел дукхаха ниӀмат доцу ниӀмат ду иза. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дерриге уммат ялсамани чу гӀург ду-кх дуьхьал ваьлларг воцург. Ва дуьхьал мила варг ву хӀай Делан элча аьлча, пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أطاعني دخل الجنة», ша бохург дина шена муьтӀахь хилларг иза ялсамани чу гӀург ву, «ومن عصاني فقد أبى», шена Ӏаса хилларг а ву-кх дуьхьал ваьлла волуш волу стаг, иза ву-кх ша бохург ца деш волу стаг, иштта болу нах бац ша буьйцурш аьлла. Вуьшта доцца а ца олуш, ша-ша вай дийца буьйлабелча дукха ю и Ӏамалш, царах масийтта хьахорг ю вай, хьалхоха, вай хьахо леринарг, даггара «Ла илаха иллаллахӀ» алар ду-кх. «إن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله». АллахӀ Дала жоьжахатин хьарам йина-кх боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даггара АллахӀан дуьхьа, даггара «Ла илаха иллаллахӀ» аьлла хила волуш волу стаг. Ялсаманин догӀа ма ду иза, иза ца аьлча стаг бусалба дине вогӀуш вац. ШолгӀа йолуш йолу дика Ӏамал хаза хила долу гӀиллакх ду. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ас дийци шуьга, жоьжахати хьарам хьайна ю? Жоьжахати чу а вахана ялсамани чу а ца воьдуш, ма воьду ялсамани чу мила гӀург ву дийци ша шуьга? Жоьжахати хьакха а лург йоцуш ялсамани чу мила гӀург ву дийци ша шуьга?» Дийца аьлча, пайхамара аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تحرم على كل قريب هين لين سهل, и жоьжахати хьарам хир ю-кх хӀора герга волуш волу стагана, нахана оьшучохь карош волуш волу. هين атта а волуш, لين кӀеда-мерза а волуш, سهل нахаца йолуш йолу юкъаметтиг атта йолуш волу. Иза нахаца атта вац, лело атта ву бохург дац иза, Ӏовдал ву бохург а дац, цуьнан нахаца йолуш йолу юкъаметтиг атта ю бохург ду-кх, цуьнан царна долуш долу гӀуллакх гӀуллакх ду, цуьнан дош дош ду, йоьркӀ-эцар лелош, болх беш, кхел еш, милла а хӀума дечу хенахь, атта ду-кх цуьнан царна, цӀена стаг ву иза. Иштта стагана жоьжахати хьарам еш йолуш долу Ӏамалах ду-кх ларо ма-деззара ламаз лардар. Пайхамара аьлла, صلى الله عليه وسلم: من حافظ على الصلوات الخمس, пхи ламаз ларо ма-деззара лардина волуш волу стаг, على وضوئها, цунна ламаз эцар ларош, эца ма-деззара ламаз оьцуш, ومواقيتها, оцу ламазан хенаш ларош, шен хен чохь и ламаз деш, وركوعها وسجودها, цунна рукуъ-сужуд дан ма-деззара кхочуш деш, рукуъехь тем беш, сужудехь тем беш, цхьа жиммал дан ма-деза и ламаз деш волуш волу стаг, يراها حقا لله عليه, Дала шена тӀедиллина важиб ду-кх иза аьлла, иштта тешам болуш и ламазаш дина волуш волу стага, حرم على النار, жоьжахатена хьарам вуьйр ву иза, боху Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Жоьжахатена хьарам веш йолу Ӏамалах ю-кх Дала дуьнен чохь масийтта йоӀ елла волуш волу стаг, и йоӀарий бусалба динехь кхиа а бина, царна рицкъ латтош, напкъ латтош, цаьрца дика хилар. Пайхамара аьлла, صلى الله عليه وسلم: من ابتلي من البنات بشيء, дуьнен чохь Дала шена зудабераш делла зийна волуш волу стаг, فأحسن إليهن, оцу зудаберашна дика а дина, كن له سترا من النار, и зудабераша цунна жоьжахатена дуьхьал пардо хир ю боху. Царна дика муха дан деза, бусалба дин царна Ӏамадарца, гӀиллакх-гӀуллакх Ӏамадарца, даа а, мала а, чу Ӏен а меттиг царна латта а еш, уьш дуьнен чуьра дӀакхалхалц я цхьанхьа дӀабаххалц, иштта цаьрца юкъаметтиг лелийнарг иза царна дика динарг ву. Амма бакъду, уьш баккхий хилча а цара шайна тӀе духар доха дезий а ца ховш, юьхьий ши куьг йоцург кхидӀа церан гайта мегаш меже йоций а ца ховш, меш гуш уьш лелийча волу стаго шен зудаберашна дика ца дина, мелхо а боккха хила болу бохам бина-кх цо, царна и дӀахьеха ца ховш лелаш волу. Жоьжахати чу вуьгуш йолу Ӏамал ма ю, зуда шен мес гойтуш я меже гойтуш лелар. Иштта волуш волу стаг шен зудаберашна дика дина вац, шен зудабераша царна тӀе духар духуш, гӀиллакх-гӀуллакх, Ӏибадат царна Ӏама а деш, цаьрца царна дика а хуьлуш, дуьненан хӀуманна царна иштта хила веза-кх. Стага жоьжахатена хьарам веш йолуш йолу Ӏамалах ю-кх делкъа ламазал хьалхара ши суннат, делкъа ламазал тӀаьхьара ши суннат дар. Пайхамара аьлла, صلى الله عليه وسلم: من حافظ على أربع ركعات قبل الظهر وأربع بعدها حرمه الله على النار. Даимна делкъа ламазал хьалхара ши суннат деш, тӀаьхьара ши суннат деш волуш волу стага Дала иза жоьжахатена хьарам вуьйр ма ву, боху Пайхамара. ДӀакхалла тӀаьххьара шен матта тӀе ла илаха иллаллах олуш дош даьлла дӀакхелхина волуш волу стаг ялсамани чу гӀур ву, Дала иза жоьжахатена хьарам вуьйр ву аьлла а деана, Пайхамара боху, صلى الله عليه وسلم, шен тӀаьххьара дош ла илаха иллаллах хиларг ялсамани чу гӀур ма ву. Цундела Пайхамара аьлла, стаг валла Ӏавоьжна велахь, масалан, цомгуш стаг ву, са ийзош вуй гуш велахь, цунна юххе а гӀой, ла илаха иллаллах олуш цунна лерга юххе иза ала боху, цунна дага а деана, иза ала а аьлла, тӀаьххьара дош цунна иза хиларе сатуьйсуш. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхаа кепара долу бӀаьргаша царна жоьжахати цӀе гург яц боху. И бохург, и бӀаьрг жоьжахати чу гӀург бац, и жоьжахати чу ца бахча, и бӀаьрг болуш волу стаг жоьжахати чу гӀург вац, сират тӀай тӀело дехьа волучу хенахь дукха сиха дехьа а иккхина, жоьжахати цӀе га а ца кхиош, иштта сиха дехьа а варг ву иза. Хьалха болуш болу бӀаьрг мила бу, муьлха бу? عين حرست في سبيل الله. АллахӀан новкъахь буьйса яьккхина болуш болу бӀаьрг бу, бусалба нах ларвеш дозанашкахь, я бусалба нах ларвеш цхьана меттехь дӀа а хӀоьттина буьйса яьккхина, цо цхьаъ делахь наб я йиш яц цунна, шолгӀа делахь кхерам бу цунна, оцу хьолехь и буьйса яьккхина болуш болу бӀаьрга жоьжахати цӀе гург яц я хьакхалург яц цунах. ШолгӀа, وعين بكت من خشية الله, Делах кхераш билхина болу бӀаьрг бу боху, мозбар мел бен бацахь а, Делах кхераш бӀаьргах хи тӀадам баьлла волуш волу стаг жоьжахати чу гӀург ма вац аьлла Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. КхоалгӀа болуш болу бӀаьрга, وعين غضت عن محارم الله, Дала хьарам дина долу хӀуманашка ца хьежош юхабиттина болу бӀаьрг бу. Тахана хьарам хӀуманашка аьтту бу-кх, хьайн малов телевизорш ю, телефонаш ю, эвла юкъехь ду, хӀоразза а Делахь, Дала ца магийна-кх хӀара аьлла, хьайна хьан масазга бӀаьрг охьахьежор, иза атта дацахь, ял йоккха йолуш ду-кх, Дала диццош хӀума дац, и бахьана долуш кхана къематдийнахь жоьжахатех хьалхавоккхуш ву. ТӀаьххьара тахана вай хьахо лерина йолуш йолу Ӏамал хӀора фарз ламазан тӀехь Аятул-Курси дешар. Пайхамара боху, صلى الله عليه وسلم, хӀора фарз ламазан тӀехь Аятул-Курси дешаш волуш волу стага, иза ялсамани чу ваха цхьа а дуьхьале яцахь валар доцург. Дуьнен чохь хилар доцург, кхин цхьа а дуьхьале йоцуш, са хьаладалар царна ялсамани чу гӀур волу стаг ву иза. Цуьнан са Хьал ма-даьллехь, олхазар зударий кийра а дахана, ялсамани чу дӀагӀург ду. Кхана къематдийнахь иза ялсамани чу гӀург ву, оццул деза ду-кх ламазан тӀехь Аятул-Курси дешар. ХӀара Ӏамалш, ерш хӀора а хила а мега вайх цхьаволчуьнгахь. Ерриш а Дала къобалъехь, ялсамани чу ваха доккха бахьана ду цунна. Цхьаерш къобал ца еш хила а мега, вай еш йолу цхьайолу Ӏамалш, масалан, хьо мел чӀогӀа Делах кхераш воьлхуш велахь а, дай-наний чехош хилча, цо дохадо хьан Делах кхераш воьлхар. Я Дала хьарам дина долу риба юуш ву мел чӀогӀа, вайн хьолан галбевлла болу шиӀиташ, хаварич, уьш бийца а дог ца догӀу, я уьш буьйцуш соьга ладегӀа а дог ца догӀу. Уьш ма хилла бӀаьргах хиш эхаш, мохь бетташ белхаш, амма уьш элчан некъа тӀехь ца хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо церан и дохадан белхар. ХӀара вай ша йолу Ӏамалш къобалъехь, Делан къинхетам бу. Цхьаъ къобал ца хилахь, важа къобал хила, масалан, ахь деш долу Аятул-Курси дешар хьан гӀуллакх ца хилахь, хила мегаш тӀаьххьара дош хьан ла илаха иллаллах хила, цундела дуккха а дика Ӏамалш ян еза. Къуръан чохь Дала ялсамани чу бахар дуьйцучу хенахь, ийман диллина дика Ӏамалш еш болу алахь, цхьанна а меттехь ийман дилличхьана ялсамани чу гӀург бу аьлла схьахиъна-кх, юххехь дика Ӏамалш хьахош йий бен. АллахӀ Дала дика Ӏамалш ян гӀо а дойла вайна, тавфикъ лойла, уьш вайгара къобал а йойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم.